yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati selamanya. Kau di hati. Mencintaimu di dalam hati selama ini begitu dalam. Kau selalu ada untuk diriku di dalam hati takkan terganti. Lanjutkan pementasan acara ini. Senyum. Sian di basana, na tongtong mangaramoti hita, boi hita marlas ni roha, ro mangurupkon. Iya, senyum, satu, dua, satu, dua. Nami dohot parumaen nami Banjar. Iya. Terus, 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 terus. Ayo, kasih senyuman. Sambil mangkatai, Om, sambil mangkatai. Nah. Ngomong, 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 ngomong. Dadah, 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 pulang gereja, guys. Ni hulahula nami Raja i Hasugian. Molo tung pe raja nami, holan hulahula nami Raja i Hasugian, jo hami pasahat pargubian tu beremuna dohot borumu. Naung sada do hamuna raja nami di hami, na saorang ni hulahula nami. Mangida tu partingkian hita. Sabar jo, sabar jo. Horas, horas, horas. Mangarade ma hulahula nami Raja i Hasugian. Hulahula nami Raja i Hasugian. Usah kamu. Usah keluar. Oh, ini dia, Pak. Turun tuh. Langsung. Sipalolo. Marmula-mula ma raja. Songon i ma raja ni amangboru. Tung songon i pe na tung tarbaen hami songon na mamalosi hamu raja ni parboruon nami. Ndang holi amangboru. Molo tung na hidoli pe taida ma angka na hidoli tu angka na mangido. Tung songon i pe raja ni amangboru na tung tarbaen hami di apala pangaso roha ni hela nami dohot boru nami. Tung songon i pe amangboru, songon nidok ni natuatua sidohonon nami, asa tintin ma na tinopa, tali golang bahen rahuna. Otik so sai dia na hupasahat hami pangaso roha ni boru nami. Asi ma tong roha ni Amanta Debata, ditambai ma singkat ni angka pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma hata nami amangboru. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Raja Sihotang dohot rombongan saluhutna. Di las ni rohamuna dipasahat hamuna tu hami raja nami, nang hapalang tong las ni roha nami. Dibaen hamuna tong marbunga-bunga i ma tangan ni helamuna dohot borumuna, ndang hami bona hasuhuton na marhahamaranggi. Antong hata ni na matua sidohonon nami raja nami, asa Tuhan na marhalto ni Debata di tonga ni robean, nunga horas hami manjangkon manjalo na denggan na pinasahatmuna tu hami. Marlipat ganda ma antong di raja i dohot rombongan na mangalean. Boti hami raja nami. Songon i raja i ma. Mangalean ari na uli, ari na tiur di hita di bagasan tingki on. Di naung marlas ni roha hita, i ma na taudurhon nangkining anakkon nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nami, tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu pardongansaripeon. Di ombas partingkian on ni raja nami, ro ma hami pasahathon pagorus panganon na so sadia i. Ndang na mangholit hami raja nami, molo tung mangholit hami, tung gandana ma angka na niholit. Asa adong na laho sombahon nami tu hamuna hulahula nami tu angka laon-laon ni ari. Raja nami, di hata ni na matua sidohonon nami, asa tintin na tinopa, golang-golang antong pangarahutna. Otik so sadia na boi tarbaen nami, tarpasomba nami tu hamuna pagorus panganon na so sadia ni raja nami. Asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma antong di hita pasupasuna. Asa sahat solu sahat tu bontean, Tigaras tohor dang ni bulan. Nunga dipasahat hami pagorus panganon na so sadia ni. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean parhorasan. Jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sumpudi hami, salam sehat ma hita ate, raja nami. Songon i ma raja ni amangboru. Gabe, gabe raja nami, gabe tulang. Pasahat hami do raja ni amangboru, indahan las, las ma antong pardagingonmu manganhon i, suang songon i nang dengke simudurudur raja ni amangboru. Tung songon i pe raja ni amangboru na tung tarpatupa hami. Anggiat ma antong dipasupasu Debata i, las pardagingonmu manganhon sipanganon na hupatupa hami. Dohot mudurudur hamu tu dolok tu toruan na marhahamaranggi, i ma songon hata ni dengke simudurudur. Asa songon nidok ni situatua ma nang sidohonon nami raja ni amangboru. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma i baen rahutna. Otik so sadia indahan las dohot dengke simudurudur tarpasahat hami. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, digoki ma i di hamu singkat ni pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma. Salam. Nunga amangboru, sasar ma. Pasahat ni. Pasahat, adia dua amangboru dison, adia. Pinggan palempanan tu suhut. Na on liarna i hatop hamu son. Suhut. Sibalohon. Sian do, adia sian do. Pariban. Amang tuana, asa lece. Amang tuana, amang tuana. Baru tulang, baru. Ni on tulang. Pinggan palempanan tulang nai ma do. Pamarai. Ama Joshua. Ima pomparan ni ompunta, Ompu Jahuda. Ompu Jahuda. Hulahula Raja Hasugian. Langsung ma. Hulahula Raja Hasugian. Ompu Amar. Langsung ma tu belakang on ina. Langsung, langsung. Ompu Jahuda. Tu parhobasan langsung, tu parhobasan. Pamurami na baru ro. Langsung tu parhobasan. Ise? Adong do di sabolo. Di na pungu hita di pogu ni alaman, parataran ni anak, parlampedangan ni boru, jala hundul hita di lage-lage tiar singkat ni kursi, asa tiar ma hagabeon, tiar ma parhorasan di hita na marhula boru. Didokkon raja i nangkining, nunga sagat marlompan, bosur mangan, sombu uas taminum ma aek sitio-tio, na pinasahat nami raja ni pamoruonmu. Anggo hami raja nami, ndang tamar be hami mandokkon bosur mangan, sagat marlompan jala sombu uas taminum ma aek sitio-tio na pinasahat nami. Ndang na mangholit hami raja nami di angka sipanganon na sinum na pinasahat nami. Molo tung pe mangholit hami raja nami, lam tu gandana ma angka na niholit. Asa adong na laho pasahaton nami tu hamuna hulahula nami di angka di laon-laon ni ari nami na pasahathon pinggan pangalusi na so roha nami di raja nami. Pasahat. Jadi songon i ma raja nami, i ma sinamot ni borumuna parumaen nami manggohi na hurang gok 2 juta nari. Las ma roha ni raja i, jangkon raja i ma. Jadi ma jala horas di amang boru nami, las be roha disi, ala didok hamu do hape hatanta di ari na salpu manggohi na hurang gok. Manusuk, manusuk. Mauliate amang boru, asa na juma dohononku, nian sabotulna. Adet do. Pasahat ma muse tulang nami Malau. Balga baen tulang nami. Ba tulang. Songon on ma tulang. Adong do tingki di baju tu tulang. Mundur saotik, Amang. Mundur saotik. Dohot borunta, apa namanya? Ya, gitu. Dohot borunta. Dohot simatua ni. Oh, lah, kayak itu, Pak, lah, Pak. Oh. Gitu. Jadi, rasa jauh kita. Kami sih gabe-gabe itu, Pak. Bisa, bisa. Horas. Horas, horas. Dia mau buru nami, non, non, coba mu non. Misalnya di rumah kami, atau ulos. Ulos pasamot. Iya, betul. Apala manang na pipis, ganjang manang na pendek, ulos pasamoton, sai apala ma inang pinasuna. Ma tutu, tulang. Oh, ni ulos on ma marsogot torop ni pinomparta hu joloan ni ari on. Songon i ma jo sidohonon. Ai pangido be, pangidoan ma. Ada tu anak boru nami. Baen ma jo musik tusi. Jadi, mauliate ma. Mauliate, mauliate ma, mauliate. Jadi, di borungku dohot di helangku, dison hami guru-guru na tuatua. Ito, ini inang misalnya pamasu-masu pardongan saripeon, dohot di helangku. Anggiat ma tutu olat ni tu joloan ni ari on, na gabe jolma sitiruon ho ito di bagasan keluarga, sitiruon ho di angka dongan sahuta, sitiruon ma ho ito dohot ho hela, tarlumobi ma di tonga-tonga ni huria i. Jadi sidohononku tu hamu padua, memang hamu do mamboto rohamuna manang na songon dia di pangarantoan on. Marsangkap, marsangkap na uli bapa, memang angka keluarga nami ito. Songon i do siallagan, transparan do tu ahu mangkatai. Tulang, nunga tu ahu ala boru hotang do ito an. Aha hudok tu ho bere? Amang nimmu ma. Ningku do tu ho. Jadi dison ala ias dohot angka tulus ni roha do hita sian na mamungka sahat tu na mangujungi pe annon ulaonta on. Sai ias ma rohanta, sehat-sehat hita. Suang songon i ma hamu marsogot di rumah tanggamuna. Molo dung dipungka hamu keluarga bahagia, torus ma, anggiat ma pengpeng sarimatua hita sude. Torop maribur pinomparta. Jadi dison dipatupa hami. Na marnahon Di ari na uli, ari na denggan on, di ari pamasumasuonmuna. Siampuon Tuhanta ma i tu hamuna na dua. Sai dos ma rohamuna tu dolok tu toruan. Alai songon on do sidohononku amang hela. Hamu anak siangkangan, borungkon boru si nomor dua. Nang pe si nomor dua on, ingkon burju do tong didikonmuna on. Umurna on do ganjang, anggo parrohaonna, ndang na sadia ganjang dope. Dos ma rohamuna tu dolok tu toruan. Alai sidohononku amang hela, adong do burju inna, hape siabunian on, olo laho marjujian. Molo simatuam on ndang olo marjuji on. Ndang olo marjuji, jadi hansur di kawan. Aha ma i? Na mardongan tu na paling utama. I do. Jadi i do sidohononku tu hamu na dua. Molo halak Batak mandok, dalihan na tolu inna, anak mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. Alai molo songon au mandok, burju ma hamu marminggu, burju martangiang. Malo ma hamu marhot marjabu, alai ummanat ma hamu marmasyarakat. Asa dapotmuna dalihan na tolu i damang da. Jadi i ma sidohononku tu helangku dohot borungku. Burju ma hamu martangiang, pasahat hamu dirimu tu Tuhan. Asa dapot na talului, jumpang na tajalahi, na laho tu joloan ni ari on. Mauliate. Sihotang, khususna si Raja Oloan. Na mangkilala, tusi do pangkehononmuna on, tu paranggapan. Mak, nga boi hamuna merek jo. Nomor hamuna Sitorus. Tapasahat ma jede. Mauliate ma tutu di Tuhan, na adong be tingki di 50 sahat, ulos maulohon di ma au. parbotomu. Tung songon i pe ito, tung malam pe ro hape so. Tung ma urus si Rambu. Tung ma ibereng ito. Apa na songon tipisna. Jala ibereng ito ma. Jala di ito tu ito, sai dapot ma pasupasu sian Tuhan tu ito, sai marlas marsoru ma, sai hidup, sai hidup jelas, sai dapot ma di luluan ni Amanta, sehat, dapat pasangan muna, pertanyaan hamu tu Tuhan i, yang giat, sai dapot yang giat. Mauliate ma tutu. Mauliate ma raja nami. Oh, enggak, enggak. Iya. Songon on ma tabaen. Tu ito, tu kamar, tu margamu, dan gado. Jadi ito, anu, anu, so sadia pe so tahanan ito, las ma roha ni ito manjalo, masa margamu ito. Sai tama masuk ma ito, sehat ma ito, oke. Dia pe, margana. Ito ma, jalan ito. Au sebagai kakakmu sendiri, Anggi, ada suatu dohononku tu ho. Hami keluarga. Dohononku sada tu ho, Anggi. Dos ma rohamu, Anggi, molo paruan. Sonari statusmu, sohot pe. Artina disi, sohot, so ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Dos ma rohamu jolo hutaruan, satang sabuan. Anggiku Siallagan. Anggi, sai manganju ma ho, anggiku si Mina on. Molo naposo dope on, umurna belum ganjang. Umur hanya sekian dope on. Jadi, tung sadia pe nenek nami on, Anggi, las ma rohamu. Songon i dope namboruku, amangboru. Pepeng sama tua ma hamu, amangboru, amangboru. Olat ni on, bulan nari on. Manganju ma ho namboru, songon dia pe sifat ni anggikkon. Sehat-sehat ma namboru. Mauliate ma. Tabo ho te na marpariban i. Unang lupa suratna, lek hamu tong. Oh, ada kadomona. Nang lagu pasai do hata. Pia ATM dia, ATM. ATM ma tong. ATM na tong. ATM na. Tangiangkon dapotan rongkap ahu kakak ni. Adong dope ison angka na marga Siallagan. Parnai. Bok nai. Hahipason dohot las ni roha di hita di bagasan tingki on. Dison, bere dohot boru, ro hami tulangmuna dohot bapamboru. Naeng itogu hami ma ho marhitehon ulos na tinompa ni pamarenta on. Naeng togu hami ma hamu tu tonga ni jabu, asa manogu parlabaan ma i di hamu. Mangabiti angka silas ma di hamu. Molo dung dibuka annon ulos on di bagas ni tonga jabu, disi ma hamu angka dapotan parsaulian. Molo manang na tu dia pe hamu sogot mangalangka, sai dapotan angka pansarian ma hamu. Alai hami tulangmuna dison, do do goarna sian Ambarita on sahat tu Parlilitan. Alai di jolo nami ho ito, boru hasugian do ho. Boru Sihotang i do tongi. Sisada bapa do ho dohot au molo sian ginjang. Jadi unang holan kabarna ito nga tamba ito nami da. Dokkon tu bere on, di dia do jabu ni bapa i di Parlilitan? Ndang mungkin pintor mulak hamu sogot. Molo ndang ala ni pesta on, rasa olo ra mungkin leleng muse hita jumpang. Alana dao hian hamu. Molo boi pangidoan nami, laho borhat hamu tu tano parserahan i, jolo dege hamu jo jabu nami da boru da. Asa rap martangiang hita sian i, laho borhat hamu. Nga tamba ito nami, nga tamba boru nami. Las roha nami di bagasan tingki on da. Tamba ia ma. Boru nami ma, bebere nami, boru nami, pahoton nami ma tu bagas nasida, tu bona di bagasna, anggiat ma songon nidok ni situatua. Sahat tu bontean Tigaras. Sahat ma tu panggabean. Sahat. Emma tutu.